Howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。本日はですね、ナンバー69にコメントで質問いただきましたので、キー先生にそちらのトピックお願いしました。チャンネルいつも拝見してますということでありがとうございます。人物に関する書き方の解説が多いので、例えば炎だったり水だったりといったエフェクトの書き方の説明はしていただけますかっていうコメントをいただきましたので、今日はキー先生にですね、炎ですとか水、そういったものについて、お話しいただこうと思っております。ではよろしくお願いします。はい。では次は水ですね。So okay. Simply put, even though only use a glass of water first. Okay. So これはコップに入った水を今書いているところです。Now, if I do something like this, and then I put a couple of a little bigger, a couple of bubbles like that. For some reason, we kind of read that as some kind of liquid in there, obviously. Right? で真ん中あたりにこういうふうに丸を書いて水面を書いてあげて中にこう丸あぶくを書いてあげるとなんかコップの中に水が入ってるな液体が入ってるなっていう感じがすると思います。Okay, now this is a very graphic two-dimensional way of showing it, but if you just need to give the impression of well, hey, this is a cup of water or something like that, you can do that. 2D、2D のグラフィックの表現ではありますけれども、これでなんか水が入ったグラスかなっていう簡単な表現はできると思います。Right. So, and actually, if I was to, let's say, I'm going to cheat. Let's say if it was to fall over. 今度これを倒してみますね。Like this, it's going to boom like this, and then, yeah, obviously the water is going to be following what forces are acting upon it. In this case, it's gravity, right? So actually, it's going to flow out this way. そうするとどうなるかっていうと、水が溢れてこぼれていきますね。で、ここに働いてるフォース、力っていうのは重力です。重力が引っ張る方向に水が流れていくという形です。So, of course, again, this is just a very graphic way, but people can get the impression of this is something that is, that is being acted upon by gravity, right? はい。でもやっぱりこれもとっても簡単にさっと書いてはおりますが、何かコップが倒れて、重力の影響で水がこぼれたんだろうなっていうのは伝わると思います。And the more I think about it, actually, that's really the main key to make things seem believable. I don't want to say realistic, but at least believable. はい。で、これでこういうふうにフォース、そこに働く力っていうのを考えてあげると本物らしくなると思っております。このリアルであるかどうかっていうのはまた別の問題なんですけれども、なんとなくそういうものだよねっていうふうにスッとね見る人が受け取る絵になるんじゃないかなと思います。I didn't mean to draw a table, but already you have a feeling, that it must be resting on this must be a surface here, because obviously it's going down like that, and you have to imagine that gravity is pulling this water down. はい、今ちょっと書き足したんですけれども、これでどうでしょう。雫が下の方にあそこから垂れてるってことは、何かテーブルのようなものにこのコップが乗ってたんだなっていうのが伝わると思います。So gravity is the one thing that affects all of us equally. はい。で、重力というのは地球上に存在するすべてのものに等しく働く力です。Okay. So, but I might come back to something like this, but I'm gonna go back to our assistant again. そうですね。最初に登場したヒーローアシスタントにもう一回登場してもらいますね。Okay. So if I put him, let's say, in some sort of action pose. はい。今度はね、アクションポーズを取ってもらいますって言ってますね。So one hand is coming forward, one
back. Okay. And 手前と奥にこう手をぐっと伸ばして。Okay. I guess I have to imagine that maybe this is coming forward and the other one's going back now. はい、片方の足は手前に、もう一方の足は反対に奥の方に向かっている形にしようと思います。So if I have him in this position, which let me make this a little bit clearer. で、この姿勢のヒーローを描くとしたらですね。It's like, well, is he running? You know, is he flying at this point? You know, it's a little hard to say right now because we're not really sure like what kind of environment that he's in at this moment. はい。で、ここまで書いたときに見る人は、あれ、このヒーロー走ってるのかな、飛んでるのかな、どうしてるところかなっていうのはわからないと思います。っていうのは、このヒーローに働いてる力だったりとか、その周りの環境がどうなってるのかなっていうのがまだはっきり伝わってきてないからですね。But if I let's imagine like suddenly I do something like that, and then I have these kinds of forces here, and then I put 今ね、フォースを示す線をこう曲線を入れてます。and kind of maybe some like air bubbles like that behind him. Then, you know, we might get a sense that he might be, let's say, like underwater at this time. で、今度こう丸く書いてますけども、あれが気泡なんですね。で、気泡がこう彼の周りを取り囲んでるとしたら、どうですね。あれ、空を飛んでるかもねって思ったヒーローなんですけれども、突如として水の中を歩いてるような感じがしてきますね。Maybe it's a better. Let me change his leg a little bit. ちょっとね、足を変えますね。Do a better leg here. That's a little bit better. Okay. 水の抵抗をこうグイグイと押しながら歩いてる感じがしてきますね。Something like that. So, but if you in the water, obviously, you know, the water is going to be very heavy and like working against you. で、水の中を歩くというのを想像してみるとどうなると思いますか？水はとっても重くて、で、その前に進もう、上に上がろうというこう身動きを取ろうと思ってもすごくこう動きにくい環境だと思います。Right. So there might be like other things like in the water, like for example, like seaweed, plant life, things like that. 水の中であるっていうことをね、しっかり示してあげようと思ったら、例えば水草をかき出してあげるとか。So again, you know. Sorry, what is that? Oh, this? Yeah. Seaweed. Seaweed. Okay. Seaweed. Yeah. So things that are underwater, obviously, you know, are not going to be moving like very, very fast. そしてその水草っていうのはやっぱり水の中にいるものなので、そんなに速い動きは見せないんですね。So you know, if you want to try to visualize maybe things like air bubbles, maybe plant life that also would give a sense of an underwater effect. あぶくとか水草っていうのはその水面下にいるよっていうのを示してあげるのには本当に適したツールだと思います。Okay.
Another example also in terms of like water. Let's say something is like splashing like outside. Sorry, like like something was like surfacing or something like that. And so there's coming out. 水のエフェクトでもう一つ考えられるシチュエーションっていうのが水面だと思います。So let's say that this is like the water here, like that. はい、今横に書いてるのが水面の線になります。And he's coming out of the water like that. So obviously, water is gonna splash out this way. はい、でヒーロー君が頭をバンって出したところだよっていうふうに仮定すると、こう水はその人物を中心にこう放射状に飛び散るような形になります。So things will be, it's gonna go out like that. I actually, and also, again, depending on like how much force is coming out, will depend like how large how far out the water is being spread out. はい。で、その水しぶきがどのくらいの距離まで飛んでいくか、その勢いっていうものに応じて、どのくらいの勢いで彼が飛び出てきたのかなっていうのが示せると思います。Okay. Yeah. So keep that in mind as well. Okay. So. どうぞ水のしぶきを書くときはそんなこともちょっと考えてあげてくださいね。So again, it's really a matter of gravity, really, because things are going to go up and they're going to want to come back down as well. はい。でやっぱりこのしぶきにも重力が働いてるんですね。一回上に飛び上がってどこかで、重力に負けてまた元の水面に戻ってくるという動きを見せます。Okay. All right. Okay. So another one I want to talk about is fire, actually. 次は火について考察してみたいと思います。Okay, all right. So in terms of fire, okay, and again, this is a very almost cartoonish way of doing it. この炎くんですね。ちょっとカートゥーン調に書きますね。So obviously, let's say if I had like a stick that was on fire. 松明ですね。こう持つところがついてます。And this part is kind of like is burning like that. でこの松明のこうなんていうんですかね、燃えてるこの芯のところに近いところは本当に火が燃えているところになりますし、の周りの炎のこう揺らぐようなところはまたそこでちょっと別の感じの振る舞いも違いますし、見え方の感じも違ってくるかなと思います。So the reason why we have like this kind of graphic look in terms of like fire, because fire is a gas, and it's lighter than air. So it's obviously from its core base, it's going to be rising up. So you're going to have like this large core here, and this part will be going up like so. はい、でこの松明の上にこう火がついた状態っていうのは大体皆さんこんな風に書くと思うんですね。でどうしてこの形になるのかなっていうのを考えてあげると、火がつくとその周りの空気が温まるんですね。それでその温められたガスっていうのは、さらにその周りの常温よりも暖かくて軽いので上の方に上がっていくっていう形になります。でそのコアの部分のところは火が燃えて盛っているところなんですけれども、その周りは温められた空気がこう上の方に立ち上っていくというこの2段階構成になっております。So obviously, I think we can tell that that this right now it's in a stationary position. It's not moving at all. But if I did this and さっきまで書いてたのは炎が上の方に上がってたので、この松明って言っても、それはどこかにこう据え付けられてる、動きもない、周りにも風が吹いてないっていう風に感じられると思うんですけれども、今度こんな風に変えてみたらどうでしょうか。So we can tell that actually that this obviously that there's some forces working against it this way.
meaning that either there's a wind coming this way, or this is moving away in this direction. はい、で今向かって右側の方に炎がこうたなびいたっていうことを考えると、左から右に風が吹いてるのかなっていうふうにも思えますし、あるいはこの松明自体をですね、持った人が右から左の方向に歩いているっていう可能性も考えられると思います。So let's say if I had a person with let's see. Okay, I'm going to draw a person here with let's say with a fire stick or something like that. じゃあちょっとここで人物を登場させてみますね。でこの人に火を持たせてみようと思います。Here. Okay, and let's see. I'm going to put. Let me do it this way. There we go. And make this a little smaller. Good. So, if he was standing, でこの人物が立っているとしたら、like this, but I have, let's say, this going like so, like that. Okay. で端っこのところに火がついてます。Okay. And this one. で反対側はどうなっているかというと、is going like that. なんか Actually, you know what? I don't really. It's a bit too much, but I'll make it a bit clearer. 炎のたなびく方向が今度こんな感じで違ってますね。So I think it's kind of we can see like where obviously we know this is going in this direction, we know this is going in that direction, right? はい。そうするともうこの人がですね、こう火の棒をくるって回しているようなそんな風に見えてきます。So obviously, we want to think about like what forces are working against it. And because it is fire, this is going to like trail behind it like that. So, but you know what? Let me make it a little bit wider. Okay. And also, there are going to be these little particles of fire that will be trailing behind it, or trailing alongside it as well. はい。で、今書き足してあげているのが火の粉が舞ってるような感じですね。こうくるりって回っているこの勢いの方向、回ってる方向と逆の方に軌跡が伸びて、でその周りには火の粉がついてるっていうそんな感じです。So yeah, so basically, I mean, you want to again think about like what forces are acting upon it. Obviously, this is pushing or sweeping up in this direction, and this is sweeping down in that direction. はい。でこの2つの両端についたこう火の塊のところはですね、別々の方向にこうぐるっとこう描きながら動いているってそういうような感じが伝わってくると思います。でその動きをした時に一体どういう力が働くのかな、どんなフォースが働いているのかなっていうのを考えてあげると、こうリアルな感じのそんな風だろうなって思うような絵になると思います。Okay. Now, again, this is just a quick doodle just to imply like what
fire, looks like. Because actually, fire does not have outlines like that. Obviously not. This is like a cartoonish kind of way of doing it. But generally speaking, let's say if I did have some, some objects that were on fire here. はい。で、先ほどのファイアダンスみたいなものも、とってもラフにカートゥーンみたいな風にして描いたもので、火がかっちりとした輪郭線を持っているものではない。だけれども、大体こんな形に描いてあげると火だなっていうことを皆さんが理解するっていうような描き方をしました。So, if I had some, kind of like this. And then I added some flames like so. で、今度今書いてるのが何か可燃性のものが下にあってそこに火がついた時にどうなるかっていうような形なんですけれども。Then you can get somewhat of a sensation that obviously like in here this black area like that, that's like where the source of like where the fire is coming from. で今黒く塗りつぶしたところがその燃えているもの実体なんですけれども、そこから熱い空気が上へと上がっている、そんな感じになると思います。And of course, things are rising, towards the top like that because again, it's a gas. So I mean, who knows? I mean, this could be paper or wood or something like that. Maybe coal, but obviously, like we can get a sense, like that's like where the source of like where the fire is coming from. でこの黒く塗ったところは何かはっきりしないんですけども、木かもしれないし紙かもしれないし、それか炭かも分かりません。でもそこがとにかく一番の熱源になって周りの空気を温めてで炎を起こしているところだっていう形ですね。Okay. で上に巻き上がるような風な炎になっております。Okay. So that's if you just want to like show like something is very hot and is on fire. If it was like a let's say if it was like actually I drew one earlier, but let's say like maybe like you're in a cave and like here's a torch. で先ほど描いたようなもう一回トーチのようなのを描いてみますね。でさっきの絵なんですけども、その熱源のところ黒く塗ってましたけど、黒でも随分熱そうだなっていうふうに見る人は思ったと思います。But generally, the part like that is at the very base is probably going to be like the darkest and blackest part, because that's like that's where the source and the heat is coming from. でその熱が一番高いそこが燃えてるところだよっていうのはこんな風にね黒く塗ってあげると熱そうっていう感じがしてくると思います。So you get this sort of sense. Yeah. Excuse me. Okay. Yeah. And of course, you can add, some side things just to get the sense, that this thing is going up into the sky or up into the air, rather. はい、で熱源のところを描いてあげたら、あとは周りの炎の部分ですね、少し飛び散ったものを描いてあげたりとか、でも全ての熱くなったものっていうのは上に上がっていくっていうその力が働いているっていうことを忘れないで描いてください。Okay. All right. So I think I'm gonna stop it here, but I think when you're thinking about like where these elements are, if you're talking about if it's the wind, or if you think about if it's earth, or if it's fire or water, I think what you should really think about is the gravity and like the forces that are acting upon it. So obviously, if it's a gas like fire, or
or wind for that matter, obviously it's going to have a lighter quality. Sorry. はい、で今までいろんなエレメント紹介してきたんですけれども、その風、土、火、水っていうのを取り上げましたけれども、すべてにわたって重力が働くっていうことは忘れないでください。例えば風とかガスとか空気みたいなものは軽いんですけれども、でもそこには重力が働いてます。Okay, and again, if it's like if it's earth, or possibly water, it's going to have a heavier quality. So you want to think about like how is it falling down? はい。例えば土だとか水だとかそういったものを書いてあげるときには、これは重いものだよっていうその質感ですね。重さっていうのを表現してあげるといいと思います。Okay, so I'm going to leave it at that for today. But I will come back again next week with another set of tips for you guys. はい。では、今週のキークリエイティブスタジオオンラインここまでです。どうでしょう？要素の書き方について、ちょっと面白いなって思っていただけたら幸いです。では、また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。All right. See you guys next week.